Assalamualaikum. Halo friends, ketemu lagi sama aku Maisha. Di video kali ini aku mau bikin happy tag squishy. Nah, di video kali ini aku akan bikin video tag squishy. Ntar aku ambil tagnya dulu. Oh iya, aku ngetiknya ini ngetiknya di HP ini ya. Oh ini yang pertama squishy yang paling happy pas dibeli. Oke, karena aku punya satu durian. Ini squishy yang paling happy banget pas dibeli. Ini aku ini squishy-nya yang happy banget pas dibeli. Ini tinggal satu, soalnya aku mestinya dari aku belinya di Batam. Ini tuh super jumbo. Ini ada gambar emoticon makanya lucu dah. Maaf ya kan. Oke, yang tag kedua itu adalah squishy yang ada kayak happy-happynya gitu. Itu ada emoticon happy apa sedih gitu. Oke, yang pertama aku pilih ini. Kita dulu guys. Susah nyari. Bentar ya guys, susah. Ini crazy pop dan dia lagi senyum gitu kan. Ini kelihatan kan, ini matanya, ini mulutnya, tapi udah nggak kelihatan. Kita squish. Wah, ini agak silau. Pokoknya aku suka sama squish ini. Nggak apa-apa nggak agak silau, tapi enak. Terus aku juga masih punya lagi satu. Marbot, dia tuh kayak lagi sedih ya kan. Pokoknya ini aku beli bareng ini dua ini langsung bareng. Ini aku punya emoticon, pasti semua teman-teman itu punya kan kayak squish emoticon gitu. Oke, sekarang yang ketiga itu bentar kayaknya squishy yang gak happy banget pas dibeli. Oke, sekarang yang ketiga yang gak happy banget pas dibeli itu unicorn mini. Ini gak happy banget soalnya gak slow, tapi sekarang dia udah lumayan slow kan. Apa misalnya ada suara berisik dan ada oke, kita squish lagi. Nggak enak banget. Terus aku punya lagi satu. Ini pas happy banget dibeli. Soalnya tuh dia tuh gampang robek, ini aja udah robek, apalagi tangannya ini sudah. Terus kita squish. Tapi aku suka banget loh. Sekarang nggak happy-nya tuh gara dia tuh nggak cepet robek gitu. Terus yang keempat kita ronde ya sama. Yang keempat itu squish yang lebih hard. Kan tadi agak slow, yang lebih hard banget. Kayaknya ya. Nah ini hard banget, bener. Cuma slow and soft doang ya. Hard tapi sebenarnya kalau misalnya di kamera itu ini ada saudara, ada adik aku, bukan saudara. Sini yuk, bentar ya. Ini ada aku, namanya Aisyah. Cupul. Nah, ini squishy yang paling gak aku sukai karena dia nggak slow, cuma soft doang. Slownya nggak ada, kayak slownya sedang lah, pokoknya sedang. Terus satu lagi ini hard banget beneran, kayak nggak ada apa-apa ya, tapi ini gampang robek loh. Ini ada aku, itu lucu banget. Ini paling yang nggak aku sukai. Ini hard gimana gitu ya, sama sih sedang. Dan yang take ke berapa tadi, kalau nggak salah kelima ya, apa lupa, nggak apa-apa kalau misalnya 4 atau 5. Oke, squishy yang cuma ada softnya. Oh yang ada softnya masak doang. Nih
cuma soft down kan, cuma soft down. Tapi kalau misalnya di kamera itu sebenarnya kayak apa, kayak slow kan, tapi sebenarnya kalau dipegang itu hard dan soft doangnya. Tuh ini tuh keras di sini, terus aku suka banget bener. Ya nggak apa-apa lah, yang penting ini udah agak slow. Terus nggak apa-apa kalau misalnya kelewatan, aku misalnya ada 4, 5, dan 6. Oke, sekarang roundingnya berapa ya? Oh ya guys, maaf udah habis take-nya. Oke, terima kasih. Jangan lupa untuk diklik like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwah.